lautna roha, ima na mangaramoti hati-hatimu dari pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Nakadungan saporsiaon turpuk jamita di minggu rogateon, imane ane sian suratnya apostel Johannes na parjulu bindu 5 ayat 1 ayat 5. Songonon mahatani Tuhani. Ganup na porsea Yesus do Kristus ido naung tubuh sian dewata. Jala ganup na makaholong ibana na madubuhon haholongan ni ido nang na tubuh sian ibana. Sianon do taboto naung holong rohata di aka anak ni dewata. Molo taholong ni dewata jala tarado ti patikna. Ai on do holong ni rohani di dewata. Molo tarado ti patikna. Dada na dok patik nai. Ai nasa na tubuh sian dewata do na manaluhon portibion. Ha porseo taido na naung monang manaluhon portibion. Isi do na manaluhon portibion. Ia so na porsea di Yesus Kristus. Anak ni dewata ima sahatna. Munakadongan sa porseaon di bagasan guartuata Yesus Kristus. Parpudion macelas dorhaku molo membuka-buka YouTube ima taringot tu aka parende na tarbarita ditiki au na julu na poso manang remaja. Sada na saya halo mohon ima mambege dakuboto di tanda hamudo adong kelompok grup ni rock sian Inggris The Who warni. Mal ende na sian adong Baba Orley adong muse My Generation dot asing nas. Elomodor aku membegi. Nedo. Alai buasa bui mo songonit satu nama tua halaki terus marende. Satu nama tua. Adong muse di YouTube di channel ini ngama tua halaki ngaupung-upung tong marende rock. Dungi hulului mamuse di YouTube buah do parjadi naboi salakon sahat tuni puncak tertinggi songoni. Ternyata adong do video na hitam putih na tiki halaki na so terkenal. Jadi lau menapaki tangga satu ginjang dang na muda, dang na murai, macai maul lu situtu. Ditapaki manang otik-otik, mana otik-otik, songoni baru pebui. Nunu tahalaki mangulahoni. Alai mulu hita noaingon marnida tiki halaki terkenal. Jalan yang tutiru tama gabe terkenal maritete dalan nahatop. Dedo. Molo di persepak bola, songon si Ronaldo, manangis muse na terkenal noaingi, aku dak pula lomor aku nonton bola. Dedo halak Spanyol saya warni si manang si Messi ya, kan i tiki puncak na noaingi mana. Dak ya tarida taparohaon tiki latihan saat na acit bitisna, acit dugul-dugulna, acit pamatangna, dak ya taparohaon. Sandok ngajago mana. Ini di pabuahon di sini. Alai salinai setapak demi setapak ikon ditaluhon di mana sudah rintangan. Nedo rintangan fisik, dot rintangan nadong asabui mana tartopa gabe pemain sepak bola na di puncakna songon si Messi manang segorne Spanyol di dakobot na hubotolan si Ronaldo dot si Madonna na julu. Ayo tiki hami menuna yang dak kurang lomor aku mangti. Muna kadongan sapor siaon. Jadi molo naing tu ginjak kamu ikon nunut do. Molo gagal sehali ulakon, gagal sehali ulakon, gagal sehali ulakon, gagal sehali ulakon. Terus ido namasa tu sahalak perawat buru-buru sian Austria. Di Australia guarna si Gerlinde Carlton Brunner, mudah-mudahan tikos bahasa Jerman nih, Austria bahasa Jerman nih. Umurna 40 tahun. Mendaki gunung Maimana, pegunungan Himalaya, puncak kedua tertinggi. Nah di guarna ini Ki
Kitu K2. Jadi Mount Everest paling tinggi, Kitu nomor 2, ada 14 puncak gunung yang dianggap sebagai gunung tertinggi. Mulai 20.000 meter sian permukaan laut tu ginjang. Onom hali do inat tahun mencoba asa mendaki gunung ini. Onom hali, duk pa ono pot bui mana. Tanpa bantuan oksigen. Bayak ko namu ma, tanpa bantuan oksigen. Timboni gunungi onom 8.610 meter. Onom hali asa ditaluhun mana. Lau manaluhun timboni gunungon, tantangan nama ceborat, 180 meter, naikon dinakogi lelengna onom jom. Bayak ko namu ma, olah 180 meter, sian BCA tujulun di gereja tara, molo martugarang kita sih, mua dak pula, polan martugarang, dak pola walu onom jom kita martugarang tu sih. Aleun bayak kon mahacit nih, lau sahat tu ginjang. Ditaluhun imana do, sude rintangan asabui sahat tu puncak gunung, nah termasuk 14 puncak gunung tertinggi di dunia dan nomor 2 di dunia. Bahasa do honokku songono. Turpukta manaringoti taringot na manaluhon portibion. Nakin holan gunung dope ditaluhon. Ape turpukta mandok nina buido na porsea di Yesus Kristus manaluhon portibion. Itu luar biasa nah hitahun. Dak pola jolo maru umur 40 tahun, tidak perlu. Remaja pebui, sekolah minggu pebui, dedo setengah baya pebui, songonau nanang pensiun pebui, manang isebe bui asal mai mana porsea di Yesus Kristus, bui manaluhon portibion. Buat carana. Songon dia do lau manaluhon portibion. Tapai hut-hut mananon. Alia muna kadongan sa porseon. Minggu rogate ima minggu parpudi di masa Paskah, di partikian Paskah. Jadi dong haheheon Paskah masuk 1 minggu na nasal 3 mingguon, terakhir minggu rogate ma. Baru peta masuk Tuhana naik hari Kamis, baru masuk dungahana naik manang 3 minggu naik masuk mamuse tu haroroni tondi purbadia. Jadi minggu rogate adalah minggu terakhir kita merayakan kebangkitan Yesus Kristus. Paskah kebangkitan Yesus Kristus, haheheon Yesus Kristus, ido peristiwa na paling penting di Huria, di Naporsea. Dan Natal. Natal itu yang datang kemudian. Halak Naporsea na parjulu sahali ditiki sisean dung lau siseani muse diganti siseani sisean dedo halaki mames tahun hari haheheoni Yesus Kristus dang Natal anot penatal parpudiro di abad-abad yang mengikut. Jadi Paskah adalah peristiwa penting bagi orang yang percaya, bagi gereja Kristen. Paskah adalah peristiwa yang penting. Puasa. Ala di Paskaido, taib ingot Yesus Kristus na manaluhon hamatean. Ala ni Yesus Kristus manaluhon hamatean, gabe taruli hita di haheheon. Rapdo hita muse anon ditikina manaluhon hamatean. Itulah luar biasanya. Ala ni amuna kadongan sa porseaon, di baga-bagahon debatado tu hita na porsea di anak na Yesus Kristus na manaluhon hamatean haheheon jala hanguluan na saliling-liling na tu hita. Itu dijanjikan kepada kita. Alai mangulu dope hita no waingon. Dang binoto sadia gajang muse umur tahun. Dedo al di pardalanan ngulu tahun sahat tuna mate hitanan non
olo do hita lupa tu baga-bagani debata. Itu sarupa mulu adok salak ama membaga-baga untuk yanakonna anon utuhor pe mobil diho umur 5 tahun. Ape dung umur 21 tahun tak sauti baga-bagai pasti baga-bagai dang marguna be dilihala anak konne. Nah itu jadi karena perjalanan etiki bui do dang ta ingot jaladak ta argahon baga-bagani debatana tu hita dilehon tu hita analuhon hamatean jala dapotan hanguluan nasaliling-liling. Alani ikon macerikot do di bagasan huluta marningoti. Rikot situtudo hita ganup tiki marningot naung dilehon debatado do hita. Huaso lau manaluhon hamatean dipabangkit ibana non manang dipahe imana ita sadatiki jelang adilio tu hita hanguluan nasaliling-liling. Ahagunana nion. Gunana ima asabui hita manaluhon portibion. Supaya kita bisa menaklukkan, mengalahkan dunia ini. Karena itulah kuasa yang diberikan Tuhan tu hita. Idolana dokon apostel Paulus nasa na tubus yang debatado na manaluhon portibion. Hapor siautai do naung monang manaluhon portibion. Ise do na manulun portibion, ia so na porsea di Yesus Kristus anak ni dewata. Hadiah terbesar, rahmat terbesar, na nilihoni dewata tu hita, ala naung porsea hita di Yesus Kristus, ima gugu lau manaluhon portibion. Jadi nang adong namandok di son, gumogo du portibion senau. Gumogo do sibolis ya nau. Jangan ada lagi yang bilang begitu. Aya nasa na porsea di Yesus Kristus ido nama naluhon portibion. Muna kadongan sa porseaon buah carana. Bagaimana itu terjadi? Apa itu mengalahkan dunia? Apa itu menaklukkan dunia? Ado lapatanna manaluhon portibion. Buat saya contoh sian apostel Paulus. Manang piga hale apostel Paulus dibuan tujolo ni aka parhuaso ni halak Rom. Isarana tujolo ni si Festus, sian Agripa, do tujolo ni si Felix. Dedo ala ibu idu ibana mardame sonang ni adupan ni penguasa na naing mengadili bahkan naing mengancam nguluna kuasa. Kan itu. Kenapa dia bisa begitu? Di sejarah gereja na parjulu, halak Kristen na parjulu, lau disehat halak Kristen, bui do mardame sonang, dang bobonosan, bui do marende-hende gimana? Dang mamiar puasa. Karena kuasa manaluhon portibion adong di ibana. Menaklukkan dunia. Menaklukkan dunia atau manaluhon portibion ima lapatana menikmati damai dalam hidup ini walaupun situasi keadaan hidup kita buruk. Itu seburuk apapun itu dia itu akan damai sejahtera, mardame sonang rohana. Dang bobonosan, dang mabiar ala diboto nunga dilehon gugulau manaluhon namatean, nunga dilehon hangeluan na saliling-liling na, maka dia tidak takut kepada kematian. Idola patana gudang do nama buan mamben hita mabiar noengon. Mulu dibagi hamu noeng COVID di India, mutasi virus ini na, HP sodong eskana mutasi virusi, tang mereska imana termutasi, mabiar sudah. Sotung masuk tu Indonesia ditutup sudah.
Nepal ditutup, Sri Lanka ditutup sudah asal nang masuk halak India tuh sih. Itu biar karena 400.000 orang satu hari terpapar. Boha dulu masuk tuh Indonesia. Mabiar hitaun dang boy mudik so tungga berarat nan daktar atasi sungun Hindia. Bahkan santonga-tonga ruas tapi mabiar dang barani betu gari jauh. Takut semua, takut kematian. Dedo. Holan keluar hita sian bagasta, dakolan COVID mengintip hita. Banyak sekali, mobil juga mungkin mengintip kita. Dedo. Mungkin orang yang naik motor yang mabuk atau apapun itu, nah julu tiki di Bandung Barat atau PAU, pas lebaran na julu di sini manang saya lebaran, neng tu gereja mardalan tu si adong namar motor di sini. Urwa mabuk, madabu terus, madabu musai, naik musai, madabu musai, naik musai, madabu, untung masih pidalan nih. Molo manabrak culmai, buah musai, molo mandarap kiba musai, mate alani sosalani ba. Banyak kecemasan kalau dipikir-pikir kita dalam hidup ini. Orang takut kekurangan uang. Lau pensiun, lau sudah gogo, dang adong gaji sian kantor, dang adong usaha, dang adong deposito, dang adong tabungan, mabiar bobonosan, poha manguluku, aha masih alangoku, mabiar sotung mate. Halak na porsea, manaluhon portibion. Dia tidak takut untuk itu, karena dia tahu Tuhan telah memberi kuasa, waso lau manaluhon maut kematian sekalipun dan kehidupan kekal telah diberikan kepada kita. Maka hatinya akan damai. Tak paranoid be. Dang namar lapatan gebe ala tuang mala Tuhan do na marhuaso danon be iba laus mardalan di tengah dalan. Luar itu nalawakon di na manguji Tuhan, mangunjuni Tuhan. Tong do Tuhan marasa ditalung tur ditimbungi mana san lantai manang gedung lantai 5 mengunjuni di patado guarni. Tetapi orang yang percaya alak na porsia di Yesus Kristus anaknya di bata, dia akan imana ikon diusahon sekuat tenaga menjaga kesehatan, berusaha bekerja sebaik mungkin, merencanakan keuangan. Tetapi jika itu tidak ada semua dang adong isude, dia tetap tenang, mardame, sonang. Nguruna. Karena Tuhanlah telah menganugerahkan kepada kita menaklukkan dunia ini, mengalahkan dunia. Muna kadongan sa porsion ido alana di salina idokon ai isi do namana luhun portion ia sona porsia di Yesus Kristus anak di dewata ibana doi naung marhite-hite aik dot mudar Yesus Kristus dada di bagasan aiki di bagasan aik dot mudar do. Itu di ayat onom na ujah satu ayat onom karena itu penting ayat onom nih ala aik biasanya dilambangkan itu pandidiota. Mudar itu dilambangkan kematian Kristus. Marhite-hite pandidion, dohot marhite-hite mudar ni Kristus ma. Gabe dilehon tu hita, manalohon portibion. Nakadongan sa porsaon, nakaboto salinay, penggemar bola dohamu manang daong. Itu, molo gambarhon, na songon ni diudok songonon. Molo adok tim bola isarana gampar. Maka ketika dia bermain bola dari peluit pertama dan monang ujungnya di babak pertama dohonone pemain bola ini kesebelasan nih. Ai mulai peluit pertama do Yesus Kristus menguasai lapangan sampai babak akhir kedua Yesus Kristus menguasai lapangan. Ido ngulunina porsea. Dilihun tu hita
Yesus Kristus untuk manalahun aportibion. Ido namasa di bagasan tangyang ni si Hana sinakin. Mulai jaha paragin dan nakin. Sada Samuel sada ayat sia 1:10. Manat jaha mujo. Udah ikut gembaron dah. Alana rikot situ tudo on di bagasan tangyakta. Di ayat pitu ayat walu sada Samuel sada digombarhon si Hana nama ce marsak situ tu pedih. Buasa marsak ai imbangna madunya sering menghina dia dan suaminya tidak adil. Dedo pedih dia. Maradu bermuram durja kalau dia bahasanya mukanya muram dan dia tidak mau makan. Ya kamu songoni. Ya mau kain nata muruk tu amata ke bedang ulumangan marsak situ tu sadari mungkin pernah merasakan begitu kan. Alai lau mai mana martangiang di silu. Di usihon ni mana sudah na di bagasan rohana. Idong bena leling gabe Rosi Eli ay na mangupit-upit bibir niyon na mabuk doon ni mana. Dido. Apa di dokon madaong. Ay nausehon do sude na di bagasan na huilalaon na di bagasan rohaku na hurilala na macay acit na arsak situ tu tumpahkan semua kepada Tuhan. Dan saya meminta Tuhan untuk mengangkat itu. Dungiro si Eli sahatlah. Inai mana di papos marohana. Saut madiriam debatai itu hamurina. Dungi mulak may mana ayat 10 walu. Dia pulang. Ketika pulang dia tidak lagi bermuram durja mukanya. Dia pulang. Ketika sudah pulang dia sudah bisa makan. Apakah sudah mengandung dia? Belum. Karena ayat 9 lah, ayat 19 ma didokon, dungi diukap ma. Dibukalah kandungannya. Taboto. Sabtabi. Paling tidak memerlukan waktu 1 bulan untuk mengetahui seorang perempuan merdengan pamatang. Lapatan ada waktu. Tetapi setelah dia pulang berdoa, dia sudah berubah, tidak lagi susah, tidak lagi pedih hatinya. Bang marsak bagaimana, ngamangan bagaimana. Itulah doa. Pos ni roha tu Tuhani. Doa itu yang utama bukan mau merubah Tuhan menurut 1 Samuel itu. Doa adalah merubah sang pendoa itu sendiri. Kenapa? Karena imannya kepada Tuhan. Dia mengalahkan kepedihan dia. Dia mengalahkan apa yang dia rasakan. Baru selanjutnya Tuhan akan mengabulkan itu. Paresohamu matang yang muna. Apakah doa kita yang kita sampaikan kepada Tuhan, kemudian Tuhan memperlambat atau bahkan tidak mengabulkan karena tidak semua doa dikabulkan. Jangan percaya anong dohonon muna sudah ditang yang dikabulkan Tuhan, tidak. Kamu pe akan naturas dak danakmu 1 tahun menang 2 tahun. Mak minta pisau nina dilian kamu do. Mau dilian kamu na oto do kamu. Ngalari kamu langsung dilian ini. Kenapa tidak kita kasih? Karena kita tahu kalau itu kita kasih itu membahayakan dia. Jadi tidak semua doa dikabulkan Tuhan. Pengabulan doa itu tergantung kepada belas kasihan Tuhan. Tetapi doa itu merubah si pendoa. Dang marsak be. Hera upa buat Tuhamu. Tiki sekolah udah STT adong-dongan. Marcarita taringo tu bapak anak. Nartong pandita. Wase disukun matiki ada gudang persoalan di Huriana. Amang, ay puasa sonak komodum na budari. Tido, hapi gudak persoalan. Inay mana songonon. Ay butido anggia. Molo ngahugat tukon jas. Amartang yang ngau magatukon jas.
itu urusan Tuhan semua. Maka saya akan tenang dengan tidur. Dan apapun yang terjadi, Tuhan tahu apa yang baik untukku. Muluhita sahat tuhoma Tuhan budarion. Dohot sude utangku. Tapi mudum iba, saya mengingat utang madang bui mudum. Buah non. Ada di pasahat Tuhan. Itu orang yang percaya kepada Tuhan, kepada Yesus Kristus, nah porsia tu Yesus Kristus anak ni debata, dilehondo waso manaluhon portibion. Dia akan tenang, mardame sonang, mengadupi sude namasa di bagasan nguluna. Aduk sahalak namar guar isinakin panurat himne. Terkenal loh himne na. Jadi marsahid di mana? Lawa may mana tuh dokter, check up sudah. Saya mengadop dokter may mana. Idokon dokter ima. Ngulum tinggal sajom nai. Di botomu alus nah. Puji Tuhan 1 jam lagi ini. Mulu au membegi, mulu hitam membegi ira. Tor marsak. Tor martangi yang mengangguhi. Tapi dia bilang, puji Tuhan 1 jam lagi. Dia masih tenang. Karena dia sekali lagi damai sejahtera di dalam hatinya. Ido alana rido kon Yesus dung hehe mana tu sisiana du pajupang damai sejahtera bagimu. Alama biar sisiani humaliang. Ido. Maka damai sejahtera apapun yang terjadi. Mardame sonang mahamu. Ayah di leon debatado hita manaluhon portibion. Persoalan anu aing. Molusongoni tak pola taula menangah. Ngadi telu bato ema. Manangah na masa mardame sonang mahita. Tak songoni ni si Yohanes. Dokon imana do di ayat 1 ayat 3 ganup na porsia Yesus do Kristus ido naung tubuh sian debata jala ganup na makaholong ibana na manubuhon haholongan ido nang na tubuh sian ibana. Sianon do taboto naung holong rohata di aka anak ni debata. Molo ta holong ni debata jala taradoti patikna. Ai ondo holong ni rohani debata. Di debata molo taradoti patikna. Dada nadok dok patiknai. Tidak berat perintah Tuhan. Nasana porsia di Yesus Kristus mangulahon patik ni Tuhan. Nasana porsia di Yesus Kristus na tubuh sian Tuhani sian debata. Nasana porsia di Yesus Kristus ha porsiaon na dak pasif ale aktif. Di patari dahun di marhite holong ni roha. Lumubi masih haholongan na porsia saan mana porsia. Songonan sadoki reformanda masih haulungan. Jadi sekali lagi perintah Tuhan pareta patik ni Tuhan ni dak pola lu jahita dia tapatkan 2 do haulongi debata do haulongi donganmu jolma 2 itu aja. Ulahon mai alani holong ni roha. Tanda naung hakolongi dewatai ba, haholongan ni bado dongan ni jolma. Lumubid dongan sahapor siaw. Ido, asa adong do pardemuan ni hapor siaw do tolong ni roha. Na diondolon si Yohanes Sison. Tidak pernah iman tanpa holong ni roha di diwen si Yohanes. Orang percaya pasti mengasihi. Orang mengasihi pasti orang percaya Nina. Si Yohanes. Ani marlas ni roha dosudi na porsia mangulahon aka
ulau ni Tuhani. Tedo mula-mula kamu amang sian bagas joron ro inata sapu jo jabu nina ikon marinjak-injak kita las rohata. Tedo kenapa? Ay holong ni roha tu Tuhan do ulah honoton ni. Alai pasti do honota. Ay dak jadi anak ni raja do hita. Akabawa. Tedo. Apakah itu berarti kita tidak mempunyai iman yang benar? Tidak juga. Itu artinya kita masih hidup di dalam dunia yang busuk ini. Hidup portibun busuk dorsega do. Maka hidup dalam dunia yang busuk ini, maka kadang-kadang kita dang marlas ni roha kita lau mangulahon. Aka ulaon ni Tuhani. Itu alani ma rikot situ tudo. Salinai ganup tiki marningot naung tardidi hita di bagasan debata ama anak loton di Purbadia. Jadi mulu uria luteran, yo biasana ingot naung tardidi doho. Buku endeta dong do. Bolis botomo naung tardidi doau. Edo, alah patani. Saya ini sudah di dalam tangan Tuhan, lari dari Tuhan. Maka saya ini melakukan perintah Tuhan, pakaholongi. Muladok pangunjunan. Di dunia yang busuk ini, nah saya manait kita melomar dosa. Ape sasitong na ikatan dosa pada kita telah diputuskan Tuhan. Maka kita ingat, saya ini telah dibaptis di dalam Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Dan saya ini bisa mengalahkan dunia ini. Apapun itu bentuknya. Penyakit, kekurangan duit, atau kesusahan-kesusahan lain, itu bisa dikalahkan kita. Karena Yesus Kristus Anak Allah telah bangkit dari antara orang mati, dan kita akan bangkit dan kita akan memperoleh kehidupan yang kekal. Maka tugas kita sekarang adalah mardamai sonang kita di bagas ngoluta dalam situasi apapun, dan lakukanlah pekerjaan Tuhan. Nani oncar sian holong ni roha. Alana molodang ni oncar sian holong ni roha marungut-ungut dohamu. Molodang ni dang luar sian holong ni roha, maka kita akan bersungut-sungut setiap saat. Idombena keluar hatani halak batak, mate-mate na burju, dang burju ini mandoki. Nah etong-etongan ditong. Kalau etong-etongan di mana, na burju, dang dohono na songoni. Kalau keluar dari hati yang mengasihi Tuhan dan mengasihi sama, maka dia tidak akan pernah berkata demikian. Dia akan sukacita melakukan. Dan mardame sonang kita, mana atik pe. Penam hasa di bagasan luna. Amin martang kita. Ali Tuhan nami jala dari bata nami, mau lihat di paingot hoda kami. Nunga dilion ho kuaso di kami lau manaluhon. Portibion marhiti-hiti haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Urupi kami toktong Tuhan marningoti. Asa margugu kami Tuhan. Di tonga-tonga ni nasa masa di bagasan ulu nami Tuhan. Na jut-jut manai tahami gabe marsak Tuhan. Apalagi di pangidoho kami asa mardame sonang. Ala naung di lehon ho baga-baga di hanguluan na salililing na. Melihat tema Tuhan, sangsong ini urupi kami dinalau patupahon, sudi aka ulaun mi Tuhan, dumubi tu dongan sapor seonang tu dongan colma asa marhite Tuhan, ruarisian rohanami nama kaulungi ho, dot makaulungi dongan colma, asa unang tubuh ungut-ungut di bagasan rohanami, asa unang tubuh rohana say songon na dipaksa Tuhan alani holong ni roham na satu hami dot holong ni rohanami tuho dot tudongan nami jolma. Mulai tema Tuhan tangi hormat tangi yang nami marite Yesus Kristus si palua hami. Amin.